czym cię sieramy. Uwaga, tu sobie zacznę. Witam Państwa bardzo serdecznie. Subek. Kamyneczka. Dzięki kamyneczka za subka. Moi drodzy. No i 13 stuknęła, byle nie pechowa. 13 stuknęła to tak średnio brzmi. Moi drodzy, witam bardzo serdecznie. Ja się nazywam Niklaus. Za obiektywem kamery jest moja urocza asystentka Patrycja Mordora. I widzimy się w odpakowaniu paczki, która dzisiaj przyszła o 9 rano. Tak na marginesie, wczoraj wróciliśmy właśnie z wakacji. W sumie dzisiaj wróciliśmy z wakacji w nocy. I właśnie miałem nadzieję, że kurier przyjdzie jakoś nie o 9 rano, żeby się wyspać, i przyszedł punktualnie o 9 rano. Także moi drodzy, jak wiecie, po porażce z 2 komputerami nabyłem sobie kartę graficzną, taką skromną, nie żadną wypasioną, prawda, GeForce 1080 Ti. Tutaj dziękuję sklepowi Komputronikowi za to, że mi tam dali trochę biedakowi obniżki, no bo karta trochę kosztuje. I teraz oczywiście, jeżeli przychodzi Wam do głowy pytanie, Niklaus, dlaczego kupiłeś sobie kartę, kiedy przecież za chwilę wychodzą nowe karty superowe i to jest najgorszy moment absolutnie, żeby kupować sobie kartę graficzną? No bo stać mnie, stać mnie i już po prostu nie mogłem wytrzymać, jestem w gorącej wodzie, jak to się prawda mówi, kąpany. No to przechodzimy do dzieła. Co mówi czat? Że od roku jest najgorszy moment. No, także ten moment nie jest jakiś specjalnie gorszy w takim razie, na przykład od tego pół roku temu. Także tutaj bym teraz prosił kamerzystkę o zbliżenie na moje kolana. Jak stać, to czemu rabat? No, żeby zapłacić mniej, od tego są rabaty przeważnie. Także Jest taka możliwość, to czemu nie? jak macie jakieś pytania, czy na żywo, czy na YouTube, to pytajcie. Na przykład jakbyście się interesowali, jak nam było na wakacjach. Było nam bardzo dobrze, pływaliśmy w morzu, łapaliśmy Pokemony. Co tam jeszcze żeśmy robili? Głównie łapaliśmy Pokemony, graliśmy w planszówki i piliśmy wódkę. Karta do giveawaya. No! Znaczy robię giveaway tamtej, 1070. Znaczy on polega na tym, że ktoś mi daje pieniądze, a ja mu tą kartę. Także no. Ale stopa. No możesz pokazać stopy. Mam takie ładne, wychodzone w piasku morskim. Kurde, dali tej... żeby szło człowieka w tym owinąć. Jakby się ktoś interesował, to livestream prowadzony jest z telefonu Huawei P20. Znaczy to nie jest akurat reklama, bo no niestety, ale nikt z nas nie został obdarzony takim telefonem. To został nabyty drogą kupna, jak to się mówi. Kurde wele. Ale dobra, jest. To faktycznie może być karta. P20 Pro. Nie, to jest zwykły, nie? Zwykły. Zwykły. A czym się ten Pro różni na przykład? Więcej giga ramu, lepszy aparat. Jeszcze lepszy aparat. Ale droższy chyba o dużo. No, prawie 4 chyba kosztuje. No. Ceną. Aha. Ale wiecie, z jednej strony fajny telefon, a z drugiej trochę wstyd. No bo jednak Lewandowski reklamował, nie? A, z dupy strony. A kto to? To jest Lewandowski gol dla Polski. Z dupy strony się do niej zabrałem, że tak powiem. Ale wiecie, no czasem w życiu można się zabrać z dupy strony. Dobra. No i to faktycznie wygląda jak... To może prawdopodobnie być karta graficzna. Daj Pati na chwilę aparata. Patrzcie, co my tu mamy. GeForce GTX 1080 Direct 12. Macie tyle w domu? Macie 12? Wy pewnie... Ej, moje stopy się odbijają w pudełku. Ale jaja.
GameWorks. Ja wam będę tłumaczył. To jest takie, to nikt nie wie co to jest, ale jest fajne. GameWorks, czyli po angielsku game, gra, works, że działa. Czyli, że gra działa. Będą działały gry. Nie jest to prawda sprecyzowane jakie dokładnie, ale jakieś tam płyny. Ansel. To jest coś, to nie wiem, to jest coś po niemiecku chyba, jest takie imię Anselm. To może to jakiś skrót, nie wiem, to, że on to wyprodukował może. I że VR Works. Czyli, że co? Czyli, że VR prace? VR. Co to może być te VR, Patty, według ciebie? To może być, kurde, very rare. Very rare works. Czyli bardzo rzadkie prace. Czyli, że bardzo rzadko pracuję, czyli, że to jest karta do bezrobotnych, czyli, że do mnie. Idealnie przeznaczona, że bardzo... Widzicie? Ej, ale tu są detale na tym aparacie. Tu normalnie brud za paznokciem byłoby widać, ale mam ładnie obcięte. Bardzo rzadko pracuję. No, bo to do mnie jest właśnie, no. I teraz dalej. Tutaj jest... O, znowu stópki w tle. Tutaj mamy Nvidia GeForce GTX, czyli że to jest taka bardzo fajna firma. Ja ją całkowicie obiektywnie polecam. Najlepsze karty graficzne robi ona. Chociaż akurat tam sobie musiałem kupić za własne pieniądze, także nie wiem co taka miłość z mojej strony, ale i tu jest VR. To jest takie R trochę jak z ruchu Chorzów, tylko że jakby było z ruchu Chorzów, to jeszcze tu szubienica by była domalowana. Ready to się czyta po angielsku, czyli very rare ready, czyli jest gotowy, bardzo rzadko gotowy, czyli że gotowy od gotowania, jak że jedzenie, że wysoka temperatura, bardzo rzadko się grzeje, czyli że po prostu chodzi o to, że karta ma niskie temperatury i nie przegrzewa się. A jak już, to bardzo rzadko. Very rare. I teraz tak, gigabyte, czyli że byte to jest taka jednostka przez transmisji danych, a giga to jest dużo bardzo, bo jest na przykład jest tak, mały, średni, duży i giga, czyli że bardzo dużo bajtów, że ona przesyła super szybko wszystko, i że to się super szybko dzieje, dynamicznie. A tutaj jest TM, czyli... Co to może znaczyć? TM. Macie jakieś tutaj pomysły, Patty? TM. Że giga, te bity super szybko. TM. To, że co? To może być. To, że... Twój major. O, turbo masne. No, właśnie. To jest, że gigabity i z TM, czyli turbo masne. Masno wiadomo, że Patty jak? Fes, no. Albo że tylko masno. No, może być. Dobrze, dalej, bo się zmęczyłem. Muszę to położyć. Bo tutaj wam powiem, tej historii jest tutaj pełno. Teraz patrzcie. Gaming OC Black 11G. Czyli tak, Gaming OC, czyli że OC jak w aucie. OCAC, że granie jest ubezpieczone. A że Black to, no, że są kolanko. Weź! A że 11G to przeciążenia, tak. To jest tak jak są piloci tych myśliwców, takich wojskowych, to oni takie testy przechodzą na takie przeciążenia tam tych G. Że G jak grawitacja. I że ta karta wytrzymuje 11... Ej, nawet widać takie paproszki na tym. Ja pierdzielę. Ej, patrzcie to. Patrzcie na mojego palca. Nie, aż tak to może przesadziłem. Patrzcie. Ale jaja. No, że 11G wytrzymuje. To znaczy, że ta karta mogłaby bez problemu zostać pilotem odrzutowca. Ale ja ją będę używał raczej do grania. RGB Fusion. To znaczy, że jak widać tutaj, że RGB, że kolory, takie jak tam mam, patrzcie, mam pod biurkiem takie LEDy i one zmieniają kolory.
I właśnie pod to kupiłem tą kartę. Specjalnie kupiłem tą, żeby kolorystycznie pasowała do biurka. Znaczy do podświetlenia pod biurkiem. Bo ja dbam o takie detale właśnie, no po prostu wiecie, żeby estetycznie było. Wind Force, czyli co? Wind, wiatr, force to jest moc. Czyli, że moc wiatru. I tutaj jest namalowany taki wiatrak, turbina. To znaczy, że ona się chłodzi z mocą wiatru. Nie ma powiedziane, jaki to jest wiatr. Czy to jest na przykład Passat, albo w Milionerach żeśmy mieli pytanie o wiatr, jak żeśmy jechali pociągiem. I były rodzaje wiatrów. I był Passat i jeszcze jakieś inne. I coś, albo że halny. Nie, tam było, że jakim rodzajem wiatru jest halny. I na przykład możecie mi teraz na YouTubie napisać w komentarzach. Albo tu na streamie. Że jak się przegrzeje, to się przeleci po podwórku i wróci. No, na przykład. I tutaj ostatnie OC Edition. No to znaczy, że OC, że ubezpieczona, jak auto. No. I teraz co tu mamy na stronie tak zwanej, na tak zwanym zadku? Wind Force 3 Cooling System. Ona ma taki super system chłodzenia. Unique Blade Fan Design. To znaczy, że to jakiś fan zaprojektował. A patrząc na to, to był to prawdopodobnie fan elektrowni atomowej w Czarnobylu. Znaczy nie, że to wybuchnie ta karta i będzie skażenie potem, tylko że no patrzcie, 3 wiatraki ma aż, a że tak nieskromnie zapytam, ile wiatraków ma wasza karta graficzna? Bo moja 3. I teraz tak, RGB Fusion with 16,8 customizable color options and numerous lighting effects. You could now choose the right scheme for your gaming rig through a Aorus Graphics Engine Utility. Czyli ja wam powiem w skrócie, bo wy pewnie nic z tego żeście nie zrozumieli. Można sobie ustawiać takie podświetlenia, takie jak mam pod biurkiem. No. I jeszcze, że build for overclocking with 8 plus 2 power phases. To znaczy, że tu są fazy, po prostu fazy mocy, że jak macie 8 i że 2, że fazy, nie? Że 10 jest, a jak będzie więcej, to wam wypierdoli korki w mieszkaniu. No. I że VGA. Ale kto by teraz monitor na VGA podpinał? To ja nie wiem, o co chodzi. O. I tutaj macie tak, że jak kuchenka trzyfazowa. No właśnie, jak kuchenka jest trzyfazowa, to tu macie 8 plus 2 razem 10. No i widzicie. Tutaj można sobie kod zeskanować. Może ktoś z was zdąży. Albo może są biegi jak w aucie, że 8 plus 2. I jeszcze R, czyli rakieta. I teraz tu macie tak. DP, HDMI, DVI-D. No, że tu możecie sobie podpiąć jeden monitor, drugi, trzeci, czwarty i piąty. Możecie sobie 5 tutaj podpiąć monitorów do tego. Made in China. To znaczy, że nie powinno być DPD, w sensie wyjdzie z tego kurier. Znaczy kurier to przywiózł, ale to akurat nie było chyba DPD. To chyba był DHL, a może nie wiem. Zrobiono ją w Chinach, no ale wszystko, cały świat powstał w Chinach, także to już nie jest nic jakiegoś szczególnie, no wiecie, ciekawego. GeForce Experience. Experience to jest takie, co to jest experience? Wrażenie takie przeżycie. Znaczy, że będziemy mieli wrażenia i przeżycia tutaj z GeForce'em. Game Ready Drivers for each Major title. Major! Patrzcie, tutaj nawet uwzględnili. Widzicie, jak szybko się po świecie kurde roznoszą? For each Major title. Dla każdego tytułu majora. Czyli, że można na tym psznie jeść i można psznie jeść z rana i w ogóle i jeszcze brakuje, bo tutaj miało być napisali Game Ready Drivers, a tu miało być napisane ogółem całe T, ale tego nie przetłumaczyli i im się pomyliło i wyszło jakieś Game Ready Drivers, no. No karta taka, że aż się siurek prostuje, powiem wam.
No, ale dla każdego majora całe te. I co tu jest jeszcze? Optimized game settings tailored for your PC. Tailored? To co to znaczy? Że tail to jest ogon po angielsku. I że jest ogonowane dla twojego peceta, że ogon, że jak ogon. Głupie jakieś. To chyba to błędy w tłumaczeniu są jakieś. Capture and share videos, screenshots and broadcasts. To znaczy, że nawet można streamy z tej karty robić. Nawet można na żywo grać w gry. I ja jak tą kartę włożę do komputera, tego o tu, no tam ostrość, o Patty, trochę baby, zawsze spoko, to nawet będę mógł wam na żywo gry streamować. I teraz tak, jeszcze co tu mamy? HDMI, FC, to że Barcelona chyba. Nie wiem, no ja tak średnio. To powinno być PB, Polonia Bytom, nie? Ale patrzcie, to trochę niesprawiedliwe, bo RK dali od ruchu, ale zamiast PB Polonia Bytom to FC Barcelona. CE. Nie wiem, nie znam takiej drużyny. CE. No i Gigabit Technology co? Ale, że o co chodzi, co? A, że CO. Że, no tak, to jest, że CO, że tlenek węgla. CO. Ale nie rozumiem, że co. Dobra, nieistotne. Dobrze, teraz ja proszę uroczą asystentkę tutaj, prawda, przejąć kamerę. I teraz, moi drodzy, witam w ogóle wszystkich na czacie. Witam White High Style, witam Zadyma, witam Shadow, witam Dorsecki, witam Devix, witam Patrycho, witam Wiedźmin, witam... A czemu Deszczu ma taki klucz przy niku? Jaki Deszczu? No jest Deszczu i ma taki klucz przy niku. A to jest może moderator jakiś... Nie wiem. Tak? Bo taki klucz to Aster miał kiedyś. Twitch Staff. Wow. To Astera wydupili z roboty? Ja tak miałem takie... Dołączył do ekipy Twitch Staff i pracuje sobie z Asterem. A, to nie mówcie Asterowi, że mówiłem, że go O! To przy okazji. To chwila. Bo chciałem taka jest sprawa, że... Bo mam bluzę taką z Twitcha, o. I to już patrzcie. I tu już takie wytarte. Pokaż jak się mechasą rękawy. Patrzcie jakie kulki. Patrzcie. To jest... Już w tym się... Ją gańba w tym wyleźć na miasto. Już się w tym nie pokorza na placu. Już się będą ze mnie śmiali. Nawet bidoki się będą. Patrzcie. Tu takie... Tu plama jakaś z kepuczu chyba jest. Albo to obsrane, nie wiem. I taka już jest cała zmechacona. I w ogóle... I najgorsze jest to, że jest czarna. I jest czarna, a teraz jest na dworze jest 33 stopnie. Także ja nie mogę wyjść w takim czymś na plac, bo się ugotuję po prostu. Także taka fioletowa jakby się tego, no tam wiadomo, no, albo dwie. No, to taki był krótki, prawda, przerywnik na rozluźnienie. No, zły proszek. Proszek jest, kurde, superowy. Teraz tak. Teraz to ja muszę jeszcze sobie pójść na siku i wziąć jedną rzecz, a ty tu, Patty, rób show. O Jezu. To co on tu ma? Poka łokieć. Łokieć. Cześć Deszczu. Na jakich fotach kochanki? A gdzie on to może mieć? To jakieś alkohole? Winter is coming. Idzie. Brałbym. Ja cię łokieta. No. Dobra.
co się działo? Był sub jakiś? Właśnie, a propos subów, jest żałośnie mało subów i bardzo bym był kontenty, jakby ktoś to zmienił. No dajcie suba, dajcie suba. Dobra, Patty, kamera na kolana moje. I teraz tak. Tu gdzieś to jest tak... O! Coś się dzieje. Coś się dzieje. Jest jakaś... Patrzcie. A, bo to trzeba jeszcze tak... A, to trzeba wyciść. Patrz. Giga. Ale... Powoniej. O. Powoniejcie. Czujecie jak daje? Wiecie co tak pachnie? Wydajność. Dobra, tu proszę kamera. I teraz czekajcie. Uwaga. I teraz ten motyw. Mam nadzieję, że na YouTubie nie wykryje. Tu. Tum. Była taka sytuacja, widziałem na wykopie, że ktoś otwierał konserwę z tuńczykiem i otworzył wieczko, a tam drugie wieczko. I bez ryby w środku. Dobra. No to jeszcze raz. Tum. Siurki w dłoń. Tum. No i to już jest karta, powiem wam. Pudełko w pudełku. Ale to jest jeszcze same w sobie pudełkiem. Patrzcie na to. Jaka to jest amerykańska technologia. To są płytki. To jest, moi drodzy, płytka, która nigdy się nie znajdzie w napędzie. Także no. A tutaj do poczytania na sraczu. Jak nie mieliście nigdy takiej zaawansowanej karty graficznej, to lepiej se poczytajcie. Jest po niemiecku, Uwaga, będę czytał. Vergewissen Sie sich, dass der Computer ausgeschaltet ist und ziehen Sie das Netzkabel ab. Entfernen Sie die Gehäusabdeckung und lokalisieren Sie den PCI Express 16 oder AGP Steckplatz. Wenn nötig, entfernen Sie das Stoppblech von der Rückseite des Gehäuses. Co? Wyzywa nas. Już prawie skończyłem. Verschrauben Sie das Slotblech der Grafikkarte mit dem Gehäuse und schließen Sie die Gehäusabdeckung. Stecken Sie das Netzkabel wieder ein. Wollt ihr den totalen Krieg? Dobra, to już wszystko wiemy. Armia gotowa. I tu to tak, dobra, patrzcie. Tutaj w takich wyłożone takim materiałem Hitman nosił pistolety. W takiej walizce. Z takim czymś. Dobra, powiem wam, że myślałem, że ogółem będzie większa. Wypierdolić tyle hajsów na kartę i kupić bieda gigashita zamiast Asus Strix. Mając wieloletnie doświadczenie w streamowaniu, wiedziałem, że pojawią się takie komentarze i mam już nawet przygotowaną odpowiedź. Przemilczam to. No. Także tak, moi drodzy, wygląda karta. Znaczy zaraz ją odpakujemy. Że masz uziemienia, jak chcesz tą kartę z folii wyjąć. Nie, zamontuję ją we folii. A trzeba się chycić stołu, żeby się ładunki rozładowały. Ja bym brał Safira. Ja wiem, możecie na przykład napisać, możecie teraz w 3 słowach napisać, dlaczego akurat ten model jest najgorszy i dlaczego wybralibyście całkowicie inny niż ja. A ja se rozpakuję w tym czasie. Gigabyte, patrz, qualified. Czyli, że trzeba być wykwalifikowanym, żeby taką kartę rozpakowywać. Ja jestem wysoce wykwalifikowany. Jestem technikiem BHP. Wiem, co robię. Pachnie ryżem.
No powiem wam, jak się przyłoży ucho, to słychać takie ciąg, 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 ciąg. Dobra. No i już ją dotknąłem naelektryzowaną ręką, już jest spierdolona na amen, no. Patrz, daj to, bo ci będzie widać wszystkie te ścieżki. Patrzcie. Patrzcie, jaka jakość. Tylko na Twitchu, tylko dzisiaj, tylko tutaj. Patrzcie. PB. Jest PB, Polonia Bytom. Ale czemu jest przekreślone w kółku? Ej, obróciłeś ekran. Jak to? Jak obróciłem? Jest. Patrz, jak tu jest. LOL? Ej, Zepsułeś. nic nie zrobiłem. Nie ma backplate'a. Ale dalej jest takie? O, już jest git. No. You must have better message. No i tak taka karta, no widzicie, no tak to wygląda. Dobra, Patty, czym to? A od tak zwanego frontu wygląda to w ten sposób. No są wiatraki, można se, prawda, pokręcić. Widzicie, to jest ten windforce cały. Można skreczować. Dobra, no już mi wali trochę. Wódka pod łóżkiem. Jaka wódka? A, tu było chyba widać na chwilę. No możesz tam pokazać w sumie. Nic co ludzkie, prawda, nie jest mi obce. To dzisiaj na wieczór, na streama. Dobrze, także to jest pierwsza część tego złożonego materiału. To jest legendarna stacja do DJ-owania. Tak. Teraz trzeba będzie wyciągnąć komputer, wyciągnąć starą kartę i włożyć tom. Czemu ta karta ma tak mało wiatraków? No bo niestety obecna sytuacja finansowa i kurs złotówki do dolara pozwolił mi na kartę z tylko 3 wiatrakami. No niestety. Może kiedyś będzie, kurde, lepiej. Także teraz, Patrycja, następuje zmiana umiejscowienia. Ja to kładę tu i zapraszam Ciebie tutaj. A ja teraz idę tu. I teraz najważniejsza część programu, czyli strzelanie Cześć, folią Wolfeo. bąbelkową. Uwaga, ładnie widać. Super. O Jezus. O matko, zostawcie suba. O Boże. Dajcie łapkę. O tak. Co, dobrze wam? O Jezus. Ale graciarnia w pokoju. Sam żeś jest graciarnia. Jaka graciarnia? I teraz my dzisiaj oglądali, jest taka Dr. Pimple na YouTubie, ona syfy ludziom wyciska. Jezu, jakie to jest satysfakcjonujące. To nie idzie powiedzieć. Patrzcie. I teraz tak jednego takiego muszę tak wystrzelić na takim zoomie. Uwaga. Czekaj. Jest? Nie ruszaj. O. O! Dobra. Najlepsze wyzwalacze ASMR, tak. Dobra. Jaka doktor? Doktor Pimple? Pimple. Doktor Pimple. Sandra Lee. Sandra Lee, taka pani Azjatka, zajmuje się usuwaniem różnych skórnych tyfusów. Wycina różne tam cysty czy raki, wyciska pryszcze, zaskórniki. Super się to ogląda, powiem wam. Nie jest to co prawda taka satysfakcja jak przy własnoręcznym wyciskaniu, ale zawsze coś. Dobra, i teraz, Patty, ja generalnie... O, tutaj chciałem... O, w ogóle taka szybka recenzja przy okazji fotelu SPC Gear. Jaki on tam miał model? 500F czy coś tam? 500. Po używaniu nie wiem ile. No, niedługo. W każdym razie fotel już pod dupę się dopasował. Bardzo wygodny, bardzo elegancki. Jak widać jest w stanie idealnym, o czym świadczy, znaczy dzięki temu, że nie mam kota ani innej gadziny. Tutaj Patty nie liczę do tego, bo ona nie drapie akurat fotela. Przynajmniej przeważnie. No, bardzo, bardzo fajny fotel. Doktor Sandra Lee, tak. Nowa karta będzie u sąsiada. Dokładnie. I teraz, moi drodzy, co? No trzeba, kurde, wejść pod biurko generalnie. Idzie tu, prawda, tego. Znaczy, nie, że tego. Biorę... O Jezus, będę kichał.
I prawda, proszę ja was, schodzę, że tak powiem. Nie wiem kiedy wrócę. O, tu taki cycek. Antystres. Dobra. Daj starą kartę. Niestety czat, patrzcie w oknie w bloku naprzeciw cały czas z fujarą w oknie. Dobra. Uwaga. Sweet. Schodzę. I teraz tak, odcinamy zasilanie, ażeby nie doszło do porażenia energią elektryczną. Odpinamy kolejno kable. USB, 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 Ethernet, HDMI, DP i endlich zasilanie. Elo, Grybo. Siema Grybo, witam wszystkich bardzo serdecznie ogółem. O, wiem. Całe te. CBA, CBS, ABW. Elektryka prąd nie tyka. No ja niestety z wykształcenia jestem... O, zapiszczało. Po wyłączeniu zasilacza powinno się wcisnąć zasilanie w obudowie kilka razy. Co? USB to gdzieś obok USA. Tak. Dobra, i teraz będziemy się musieli Pati ponownie zamienić miejscem za moment. Dobrze. Tutaj posprzątamy trochę. Patrzcie, narzędzia przechowujemy w profesjonalnej biksie po karmie Whiskas. Także pomimo, że Whiskas nie zapłacił nic, to bardzo dziękuję, że mam gdzie trzymać wszystkie, jak to się fachowo mówi, werkzeugi. Dobra, i teraz trzeba wytargać bydlaka komputera, wytrzeć go z kurzu, chociaż jakiś ja przed wyjazdem go odkurzałem, ale okno jest otwarte, non-topper i wszystko się kurzy jak przysłowiowy byk. Chociaż paradoksalnie nie wiem, czemu to akurat byk miałby się kurzyć, ale już nie filozofujmy. Dobra, Pati, zamieniamy się miejscami. I tak to właśnie, moi drodzy, jest. Z wykształcenia jest Niklausem Głupole. Nie no, z wykształcenia jestem technikiem BHP, czyli wiem, jak to wszystko robić. Przez rok studiowałem też filologię angielską, także potrafię też odczytać instrukcję bezpieczeństwa w języku obcym. Poka najmniejszego palca u nogi. No mogę pokazać, ale za takie coś to już musi ktoś dać suba. Jaką kartę kupił, dostał? No niestety nie dostał, ale kupił. Zaraz zobaczysz. Dej. I tak co wycierasz prawie, że wcale. Dobra, Pati, nie sraj się z tym. Tu, kurwa, tu. Dobra kobieta. Zmywarka się uaktywniła. Ale wy jesteście szowinistyczni i o nie wierza. Kajo jest na Twitch czacie? A, no faktycznie. Patka ma tam jak w raju z tymi stópkami. No ja mam bardzo piękne stopy. A jeszcze na piasku wychodzone przez ostatnie dni. To już w ogóle. Dobrze. I teraz apogeum się zacznie, jak ludzie zobaczą, co jest w obudowie. Chociaż myślę, że nawet najwięksi, jak to się mówi, narzekacze na burdel w obudowie będą kontenci, jak zobaczą, jak to wygląda. Bo ja swojego czasu kable uporządkowałem. Bardzo ładnie. Dobra, patrzcie, tu kamera, bo tu jest akcja. O, kurwa. O. I teraz uwaga. O, ja już cały mokry. To chyba z podniecenia, ale. I to zawsze nie z tej strony otworzę. No i co? No i proszę się wypowiedzieć. No według mnie to nie jest burdel w kablach.
Według mnie jest ładnie. Pochowane pod spodem. Jest luft, wszystko jest. Elegancko. Zajebiście jest. Ej, jestem w szoku. Bo zawsze czytałem, że kurwa w ogóle najgorzej na świecie. I że najgorszego ułożenia kabli w życiu nie widzieli w obudowie. Prima sort. Nie najgorzej, aczkolwiek można jeszcze lepiej. Przyjemnie. Spoko, Kevi. Masno fest, ale burdel. Dobra, sąsiad zazdrości. No, także bardzo mi przyjemnie ogółem. Że tak. No i to właśnie tak. Dobra. O, to jakby przy okazji, chociaż w komputerze masz porządek. Wszędzie mam porządek. Nie widziałem gorszego ułożenia kabli. Dobra. Kurde, jakimś kurzem się zakrztusiłem. Dobra. I słuchajcie, sprawa wygląda tak. Jakby się ktoś zastanawiał, co tutaj w ogóle w tym komputerze siedzi, bo dawno tam nie... Akurat, Patty, jak tak siedzisz, to zasłaniasz całe światło tym... Nie no, widać właśnie ten. Dobrze? No. No dobrze. Co tu w tym komputerze siedzi? Moi drodzy, i7 4790K. To jest trochę słaby procesor, jak do 1080, ale to się za jakiś czas wymieni na jakieś 8700 czy coś. Na tym mamy zamontowane chłodzenie, proszę Państwa, Fortis 2. Mamy tutaj 16 GB RAMu, po 8 z Patriota i po 8 z HyperX'a. Mamy co tutaj? No na ten moment tutaj mamy 1070 Founders Edition. To ta idzie do sprzedania. Dyski chyba 560 GB WD Blue i 240 GB SSD, nie pamiętam jakiej firmy. Płyta MSI Z97 PC Mate. Zasilacz Thermaltake 750 W. Podświetlany diodami RGB. Dobra. Go gibałem na 1070. Kupiec już jest. Kupiec już jest znaleziony. Jaka będzie cena? No, sprzedaję ją za 1,5 kafla, mogę wam powiedzieć, bo nie jest to żadna tajemnica. Dobrze. Wyciągamy. No, to co? To jedziemy. No, śmieszne. Dobra. O, tutaj nawet taki przyrząd do wyrywania zębów. Wymień zasilacz, jest na czarnej liście. Czy długo ją używałem? Panie, w niedzielę. Kevi, bo już wykorzystał limit odbierania prezentów na Pokemonach. Tak, mam już odebrane na dzisiaj. W niedzielę ino jak do kościoła żech szą, to żech odpalą. A tak to nie używano, nie bito. Dobra. Ta karta jest zjechana jak koń po westernie. Cześć, Kurde, Dariusz. chyba ci się pomyliła moja karta z twoją dziewczyną. No, żartowałem. Żartowałem oczywiście, ale proszę z szacunkiem bardziej do mojego sprzętu. No. Bo ja się denerwuję bardzo szybko. Dobra. Ja jestem nerwowy. Reportuję kanał. Ale za co? Bo taki ładny Tak, komputer. jest kupiec. Czy mam już kupca? Mam. Ale jakby się na przykład wycofał, czego mam nadzieję nie zrobi, to jesteśmy w kontakcie. Streamer obraża widza. Nikogo nie obrażam. Siema Sakaszwili. Patty. Sorry. Ja już czoło przecieram. Tu takie operacje odchodzą. Tata! Znowu wideo się zepsuło. Żeby nie nakapać potem do kompa. Dobra.
A co tam w ogóle u was? Bo my wrócili dzisiaj o pierwszej... Jakiej pierwszej? My wrócili po drugiej. Po drugiej byliśmy w domu. Z 6-dniowego pobytu w Gdyni, ale też w Gdańsku i w Sopocie. I żeśmy się bardzo koszernie bawili. A jak wy się bawicie? Dajcie znać. Czy to tu, czy na YouTubie. Mam nadzieję, że też się dobrze bawicie. A, i teraz jest najgorszy moment, czyli tego Dingsa muszę znaleźć. Kurwa, nienawidzę wyjmować karty. Nigdy nie wiem, czy go trzeba w dół, czy w górę. Po chuj ci młotek. Czy było chlane? Nie. Chlane nie. Kurde. Wakacje we dwoje. Wakacje. Przed chwilą skończyłem zmianę. Jest wybornie. Co w Sopocie? No, ludzi pełno. Kuźwa. Słuchajcie, jak się tego Dingsa... Czy to się w dół? Czy... Kurwa... Nigdy nie wiem. Nie chcę coś zdupić. W bok? Białych czy obcej kultury? Wszystkich. I takich, i takich. W prawo i na dół trochę. Teraz ja nie wiem, czy wy mnie trolujecie. Kurwa. Już cały mokry. Z sienicami się kąpałeś. Kąpałem się. O Jezus. Dings w dół, karta up. Dings w dół. Kurwa, nie bardzo. Nie, czasem w stronę płyty głównej trzeba przycisnąć. Daję 50 zł, że coś pójdzie nie tak. No ale co ma pójść nie tak? No przecież nie urwę tego, nie? Nigdy tego nie umiałem wyjmować dobrze. Niestety on się nie rusza w żadną stronę. A popatrzę sobie na to, jak to tu wygląda. Aha. Nic mi to nie mówi. Co tu się dzieje? Próbuję kartę wyjąć. Wajcha czasem na bok idzie. Na bok? Kurde, tu jest tak mało placu, że ciężko generalnie. No, właśnie. Sprawdź na YouTube. Wciskasz do dołu. Zgrzało się na stykach. Przecież to jest z plastiku tutaj. Kurwa. Ty, no nie wiem. No bo nie chcę udupić tego. Wygląda jakby było do wciśnięcia faktycznie. Dings w dół w stronę zasilacza. A w stronę zasilacza, czyli tak. No nie bardzo. Kurwa, jak ze mnie się leje, masakra. Stres. Operacje na wrażliwym sprzęcie. Od karty w stronę zasilacz. Jak nie sposobem, to siłą. Ta, siłą. Siłą to se można, kurde... Nie wiem co. Czymie jak pojebane. Spieczone. Użyj tego młotka. Odkręciłeś kartę od obudowy, tak. Kuźwa. No kurwa. Patty, może ty spróbujesz, co? Jestem Dings. Daj. No taki niebieski. Tam jest Ciulings. Widzicie, może gdzie hop nie umi, tam babę pośle. A w razie czego możemy jeszcze tym spróbować. A to trochę jak w grze FPS jakieś teraz wygląda. Minecraft. A jak to? Do dołu wciskasz tylko trochę siły. Odegnij ten dings do strony zasilacza i w dół. No nie. No on się niestety nie rusza w żadną z ludzkości znanych stron. Ci tokarka włosy wkręci. Ej, właśnie, żeby kudły nie naleciały do kompa. No. Czy Patty jest A czekaj. informatykiem?
Ale No nie, to to jest, na to luzie. działa, to one działają od ramu na innej zasadzie niż te. A czekaj. Jednocześnie jak odgięty wyciągasz. Jak odgięty to... Bądź ostrożny. Cholera, mocny jest. Ja to muszę... Ale ci ładnie włosy na tej kamerze wyglądają. Dzięki. Ja już nie mam siły. Już opadłem. Znaczy nie, że tego. Nieważne. Na ślinę weź. To niestety w tym przypadku się nie uda. A z tej strony? Nie. Ci odkręciła wszystkie śruby. Ta karta jest na jedną śrubę. Tam. Jest, I jest odkręcone odkręcona. wszystko, No nie, to proszę. po prostu chodzi o ten taki niebieski, Dzyndzel. niebieski dinks. Czy tu go widać? Nie, tu go chyba... Poka to. Bo mi tu... Nie, nie widać go. A, tutaj on jest. Nie, kurde, nie widać go. O, widać Tutaj go teraz, jest. no. No taki niebieski. Mały niebieski. Jeszcze nie ułatwia to chłodzenie, ale kurde, nie możemy tego zdemontować, bo potem tego nie zamontujemy. Wyciąć szlifierką trzeba. Kurde, palec już mnie boli. Może jest przykręcona. No nie jest przykręcona. Trzeba go od góry dociskać, a kartę złapać bliżej obudowy. Powinno się go wcisnąć i karta sama wyskoczy. Ale na pewno wcisnąć w sensie... Nie. W sensie w dół do obudowy go wcisnąć? Dobra, Patty, ja trochę mogę pokombinować teraz. Masz, czym ty kameruj? Czekaj. Nie. Kameruj i na drugim telefonie możesz wpisać już te. Co? Jak wyciągnąć kartę graficzną z kompa. Czekaj, nie idzie tego jakoś położyć tego aparatu, żeby było tu dobrze widać? Tu na przykład jakby go dać? Albo... Nie, tu on zleci. Nie nagniesz go tak chyba. No, ja myślę, że on się obali. Nie. Jak coś, to będę tak otrzymała. No dobra. Dźwignij kartę graficzną od tylnej strony karty i karta sama ci wyjdzie. Aha. Masz drugie takie złącze w środku, zobacz na sucho. No właśnie, drugie jest jakieś takie inne. Po prawej od karty zaczep. No jest zaczep. Nie rób tak, bo odłamiesz ten przycisk. Ała! To co mam robić? Dobra, czekajcie, no musi to, kurwa, musi się... No nie no, wciskanie tego do środka nic nie daje. Do góry też tego nie idzie. Ała, ani do siebie. Ding ściśnij stronę zasilacza i w dół. Moc najwyżej urwiesz. Ale ja nie chcę urwać. Odgiąć do góry w stronę procesora? Jak w stronę procesora? Że tam? No jak? Nie, nie. Co się przejmujesz? Masz już nową kartę. Ale to jest ze slotu. To jest zaczep w slocie. Z karty musi go odjąć. To będzie trzeba. Ej kurde, Tomek, weź zacznij pisać po polsku, a nie jakieś książkę.
Patty, a To weź... jest to samo co tu? No teoretycznie tak, ale nie wygląda. Patty, Nie, to nie jest weź, to samo. weź to wpisz na YouTubie. Co tu masz porad? Dobra. Wołaj Dawidka. Nie chcę. Jak wyciągnąć kartę graficzną? Lub też wymiarze. Więc ta karta wszędzie jest w takiej pozycji zamontowana właśnie w komputerze. Wiatrakami do dołu, przeważnie tak jest. Różnie też bywa. Co, jak wiatrakami? I tam Aha, w tym sensie, dobra. palce, tam będą śrubki, które się trzeba wykręcić. Gdyby tego nie było chłodzenia, to... No ale Patty musi być. Dobra. Coś takiego dzieci musi albo przycisnąć, albo przesunąć w prawo. Nie będzie od strony płyty górnej. Tu będzie kabel, znajdą się kabel PCI z zasilania przeważnie. No ale pokaż to! Zawsze tam będą. No po prostu karta wszędzie będzie go posiadać. Więc tam przejdziemy do... Przejdzie tam na kable przed... No to on powiedział, no, że trzeba kurwa odgiąć coś tam i Z wyczuciem chuja pomógł. znajdziecie takie jakby plastikowe... Inaczej, bo w Polsce to kurwa jak w lesie. How to remove graphic card. No przyciśnijcie to. Ale nic się nie dzieje jak się to przyciska. Nawet na siłę. Nic. No ściągnij wentylację z prosa, to je potem nie zamontuję. Czekaj. Ja Nie wciskajcie dłoni między kartę a chłodzenie. Jak blokada puściła, to naprawdę bez oporu wyjdzie. No ale jak nie wciskajcie? Jak to jest tam? Czekaj, No to jak nie? W dół i w stronę zasilacza. Czyli tak, I tak. tak i tak. Ale patola na tym streamie. No kurwa patola jak chuj. Teraz się będziemy młotkami napierdalać i pić wódkę i sikać sobie na twarz. Jakbym tam był, to bym to w sekundę zrobił, no ja wiem. Dobra, ała. Weź się Patty odsuń. Skudłami. Papro w ogóle. Jak się zakurzyło. Wciśnie i urwie. Kiedy zaczęli? No dawno. No powiem wam, że nie drgnie w ani jedną stronę. Zaraz kurwa wyrwę. No do dołu docisnąć nic się. Przesuwasz w stronę kieszeni tych od dysków i stacji. Tam? Ej, wiecie, że już wymieniliście wszystkie strony możliwe, nie? I żadne póki co nie działa. Nie mogli jakiejś strzałeczki namalować czy coś? Chuje. A czemu to w ogóle chcą wyjąć? Bo chcę wyjąć kartę graficzną, żeby nową zamontować. Tak, tam. No ale... Ała, no rozpierdolę se palec prędzej. No ani drgnie. Nigdy karty nie montował. Nie, w życiu karty nie montowałem. Ale w stronę w sumie tych dysków to jest... możliwe. Nie wiem. No, możliwe, ale nie działa. To kupiłeś 1080 Ti, tak. Co oni się tak tego dzyndzla uczepili? Trzeba chwycić kartę od drugiej strony i pociągnąć do góry. No ale jak do góry? No tu wylazło, ale z jednej strony, no. Ale
ale coś tam Ale nie kolybaj na boki pykło. tym, bo się powykrzywiają. robię na boki. Kurwa, jego mać. Model płyty głównej Z97 MSI. Coś pstrykło. No bo wyszło tutaj ze slota z tej strony. Nie no, tak nie. Tak też nie. Ała, kurwa. Tak też nie. Ruchem nic nie pomoże, trzeba ciąć. Nie no, i zaraz zacznie kapać czoła do tego, do kompa. Jezu, Tuńczyk, wrócić do punktu wyjścia, no oddać komputer do sklepu, nie? Przyciśnij śrubokrętem. Ja i się coś scurwi. Głowy nie mogę to wysadzić. To się nie przesuwa, Oj. tylko odgina. No, ale to się nie chce odgiąć. Oła! Kurwa! Jezu, jak się... No właśnie to nie działa na zasadzie ramu. No to jest... Kurde, u mnie po prostu po bokach są takie się odsuwa. No puść się! To wygląda jakby w tą stronę trzeba było. No... Kurwa. Ciężko stwierdzić. Czekaj no. No właśnie, ale wciskamy do dołu. I nic. Czekaj, ja to pokażę. Ja wam to pokażę. Weno, poświeć. Tylko, że to jest taka żółta ta latarka. Czemu taka żółta? Nie wiem, co się zmieniło. Patrzcie, o, widzicie? O, tam jest bydlak niebieski. Odegnij w stronę zasilacza i up. No ale właśnie... Ale to... Ale jak odgiąć? Przecież tego się nie da w tą stronę odgiąć. No właśnie. Tak to by dzyndzel był w tamtą stronę. Tak? Trzeba to wcisnąć w stronę dysku. Kurwa, to we już tak, wszystkie to w tą strony. stronę, czy w tą stronę, czy w stronę proca, czy w stronę obudowy. A może Jeszcze... w górę? No w górę też nie, próbowałem. To działa jak RAM. To nie działa jak RAM właśnie. Ty masz taką białą tą latarkę? No mam. O! Masz jeden slot wolny niżej. W stronę dysku. To trzeba. Ale to kurde... Ciężko! Ten slot tutaj nie wygląda, żeby był taki. Popatrzcie, tutaj jest taki, no ten zaczep z jakimiś takimi ciulingsami, a ten w ogóle całkiem inaczej wygląda. Ale nie, no powinien być identyczny w sumie. Wyrwij po prostu.
końcu masz nową. Ale co mam wyrwać? Zaczep ze slotu w płycie? To wygląda jakby w stronę tamtą. Po czym wnosisz? O, tu siedzi. W sumie to przejdź tu i sobie zobacz. To jest całkiem inne jak to. No tak. To jest to samo. A weźmy ją albo... Nie. No. Model płyty, zobacz zdjęcie tego Dinksa. To... No ale to wygląda, to jest tak jakby tak skonstruowane, żeby to tak w tamtą stronę No tak. nacisnąć. Jest. To tak mocno trzymał, no. Poka to teraz tam. Czekaj. No i patrzcie. No i to jest... Żadne w stronę zasilacza. I to jest całkiem inne jak to drugie. Całkiem inne mają zaczepy te sloty. Dobra, najważniejsze, że wyjęte. Zamieniamy się miejscami, Patty Rouse. Kurwa, ja mokry jak, nie wiem. Ugh. Jesus Christus. Dobra, chwila, czatce muszę odpalić na nowo. Dobra. Ale to mocno było przyczepione. Nie pokażę wam stopek. Mówiłem w stronę dysków, panie kochany. Ale to nie było w stronę dysków, tylko to trzeba było wcisnąć w dół. W stronę płyty głównej. Dobra, taka karta była wcześniej. Founders Edition 1070. I powiem wam tak. Gdyby nie to, że streamuję, to bym tej karty nie zmieniał, bo to jest tak zajebista karta. I jak się gra w rozdzielczościach nie wyższych niż Full HD, to wszystkie nowe tytuły na tym latają bez najmniejszego problemu. No i ma backplate'a, a tamta nie ma. I możemy sobie na przykład zrobić porównanie wymiarów. Karta idzie do sprzedania. Kupiec już jest. Kupiec już jest. Chyba, że się kurde ulotni. O, patrzcie. 1070, 1080 Ti. Nie, jest dłuższa może o centymetr, ale to przez chłodzenie. No, a tak gabarytowo, a jak chodzi o wagę, to jest nawet lżejsza, mi się wydaje. No, ale to tam details. Dobra, no i teraz trzeba zamontować tą. Tutaj są dwa, tutaj jest więcej tych. Tu trzeba więcej tych pinów od zasilania podpiąć. Ma o 2 wentylatory więcej. No tak, bo te Founders Edition ma tylko te jedne tak zwane, nie wiem jak się fachowo nazywa te chłodzenie. Jakieś turbinowe czy coś. Stara, ładniejsza. Znaczy powiem wam tak. Nie mam przeźroczystej obudowy w kompie. Ta się świeci kolorami RBG, ale i tak mnie to średnio jakoś ten interere. Jak ona tam wygląda. Dobra. To teraz tak. To teraz trzeba pozdejmować te zabezpieczenia. O. Blower. Może blowek? Popatrzcie. Widzicie? Tak to się robi. No i tak to właśnie jest, Władziu. I je wyładowanie elektrostatyczne. No, ta krata już jest spalona pewnie od tego, że ją trzymam w ręce 3 razy. To ja wiem. Dobra. Zamontowanie generalnie powinno być prostsze niż wymontowanie tamtej. Czy tu tych pinów będzie? Powinno być. Aha, na 8 i tu... Dobra.
Nie mogę na to patrzeć, za słabe serce mam. Nie patrz. Te kable teraz prowadzą. Pękła płyta główna. Było słychać. Co za nowy sprzęt? No taka karta skromna. Dobra. I teraz tak. Gdzie są te... Kurde, ale czy mi tego tu... Ja pierdzielę, ja tego nie odegnę tak chyba. A nie, bo to idzie do tego, a to idzie do tego, a to idzie kurde do tego. Dobra. Najwyżej będę musiał otworzyć z tyłu tą obudowę i wyciągnąć tego kabla sobie więcej. Jak to idzie? Tak. Kurde, rozłażą się. No kurwa! Dejcie suba. O. Kuźwa, ale to będzie ciężko. Ale tam mam jeszcze drugie takie z tyłu. Tylko czy to się uda jakoś bez tego? Dostał od Jasia. Chyba cię pojebało, że ja coś dostałem. To jest kupione za ciężkie pieniądze. A inaczej, a jakbym to wyjął i z tego kabla spróbował wyjąć trochę więcej i pierw dał, albo w ogóle z tej strony sobie go puścił, i to dał tu, cyk, a to tu. No, czym się? Kurde. Tyk. Dobra. Tu jest taka... No. Taki aspekt żartobliwy. I co tam na czacie? Ciężkie pieniądze z donate'ów. Znaczy, no, miały być pierwotnie 2 kompy, nie? Ale wiecie, jaka to jest historia. Już nie wracajmy do tego z łaski swojej, bo nic wesołego to nie jest w każdym razie. Dobra, czy tu się wszystko czymie? No, niby czymie. Się nie poluźniło nic? Nie. Fajna, ciasno. Witam, jestem z przyszłości. Przyszedłem przekazać wiadomość, że musisz zrobić zadymkę, aby uratować świat, inaczej wszyscy umrzemy. No to... Hot Karolina 69. Zadyma! Kurwa dymy! Będzie kota wódkiem napierdala! Dobra. Już. Podymione. Dajcie suba. Siema, Hej, Arwaja. Aureja. A ja byłem z Arwają na piwie. Ja też. Na piwie za 20 zł. No nie, żebym się chwalił. A! Co ja tu z tą płytą? Przecież to trzeba przykręcić. O. Dobra. Musisz rozpierdolić nową kartę. Powiem tak, jakby mi ktoś dał donate'a 5000 zł, to mogę ją rozpierdolić. Bez wycofki oczywiście. Ale włoski się świecą. Umyłem. Ja się też świecę, bo się spociłem jak świętej pamięci doktor Zbigniew Religa przy przeszczepie serca. To jest w sumie taki trochę przeszczep serca komputera, jakby nie patrzeć. Dobra. No, powinno działać. Za 6000 to sobie jeszcze SLI Bridge. A SLI to jest gówno warte. Znaczy, no, gry nie wykorzystują. Dobra, Patty, zamianka. A teraz podepniemy tak na sucho. Obejrzeć, czy się odpala w ogóle. I to będzie znaczyło, że już w zasadzie wszystko jest dobrze, bo jak coś innego jest niedobrze, no to nie jest ogółem dobrze. Uwaga na stópki. Muszę dojść do zasilania. Ja bym za 5000 nie rozpierdolił. Jaki zasilacz taki? Zasilacz Thermal Take 750 W. Odpalaj pan tego trabanta. No odpalą. Dobra, obwód zamknięty.
Patty, daj kamerę. Uwaga. Światło, kamera. Patty, wciskaj start. Ooh. Oh my gosh. OMG. Patricia. Is this a real life? It's working. Oh my gosh. Patrzcie. I się świeci. Jeden wiatrak się nie kręci. O Jezus. Ej, przyblokowałem go kablem. Muszę ten kabel inaczej puścić. Ale no bokiem muszę puścić. Bo się zablokował bidny. Patrzcie, no jak się świeci, to chyba działa, nie? Najważniejsze, że się świeci. Nigdy nie miałem lepszej karty. No dobra, odpaliła się. Karta się świeci. W zasilaczu się świeci. Jezu, jak to wszystko zajebiście widać. Ja sobie muszę taki telefon kupić, jak ma Patty. Wszystko bym streamował IRL. Najlepszy telefon na świecie. Pod biurkiem się świeci. No, generalnie dyskoteka w tym domu. Generalnie dyskoteka. Wszystko się blinduje. Wszystko jak głupie. No i widzicie, no i taka sytuacja. Jaki telefon ma Patty? Huawei'a. Huawei'a P20. Dobra, Patty, czym to? Dobrze, także moi drodzy, sytuacja wygląda następująco. Karta została zamontowana. Działa, znaczy chyba działa. To dopiero jak się kompa odpali, podepnie, wszystko będzie wiadomo. Ja tutaj kończę materiał na YouTube'a, długi i bolesny. Zostawcie łapkę w górę. Coś tam, co jeszcze mogą zrobić? No nie wiem, no łapkę, suba, prawda? Wpadajcie na streamy, na Instagrama, no. No i to tak by było. Także dzięki za uwagę i cięcie. No, i to se wrzucę na YouTube'a, a teraz to już tak se gadamy. O dupie, prawda, de facto, Marynie. No i cóż ja mogę powiedzieć?